PGR VGR aputhak chochejunje kachesong pini pen nipho plengtanglo pura News Fast Karbi Anglong apherangke Rensing Teron kahumridam. Nelitum apherangke Rensing Teron pen hunger strike mate chochejunje kachesong along kahumridam aputhak arju-ik sinang. News Fast kelangver kadokave Karbi arat atum aphan anta choro-iklo. Je pini ladak Kheroni mate dak Phelangpi along pini an chochejunje kachesong nipho kepleng binonglo. Lasi laso angbong nelitum nangkelang pen ketheklong ke alanglitum kangkir kalang-it pusitame nipho anlo. Lasi laso along pusitame non anta council along kedo akehoi atum pusitame ingnota ladak kevang pen nangkelang pu ajat ta avelang. Lasi laso PGR VGR jokje tik ke alanglitum abangke ladak hunger strike ba doverpo. Lasi laso along jongsi kopine sungkrung pusitame ba pine pusitame nanglitum si council kasalai atum si alanglitum ahin pen ningje pon lasonlo, je alanglitum si adai lo. Lasi lason along nanglitum jongsi nangkelang un-e pulote kosonsi ladak laso hunger strike mate chochejunje laso kachesong abangke pachununpo. Lasi laso hunger strike along ke amonit amuluk lason abang komhek tahai pusitame la Karbi Anglong Karbi akhei aphan kacherai laso angthek lo. Lasi laso along pusitame ladak Tebok Terai mate la Karbi Anglong West, Karbi Anglong lapen Karbi Anglong la hini district pusitame ladak nangchetongdun nangji pusi ladak kadokave arat tame ningje pon hoklo. Lapen pini laso along pusitame longri krehini Sar Habe Amei atum pusitame nanghumri pangchenglo. Lasi labangso along la kelang atum pusitame ladak akimi a-comments si pini akaheno comments kipi atum si ke-ong pusi ladak pen nelitum chini ponlo. Lasi madu tame nanglitum vang un-edet pusitame ladak abangke rat aphan mate Karbi akhei aphan laso longle phelang kapejokji aphansi alanglitum abangke kachesong ponsi nelitum ahin pen thek ponlonglo. Lasi pini an nipho keplenglo alanglitum kecho longle kejo longle kalang-it lasonsi thek ponlonglo. Lasi alanglitum non aduk do alo lapen ase pusitame biu alo non. Lasi choningrilo CM sir aphan pusitame alangli prapjin pen ladak kevang pen kelang ponji aphansi choningrilo. Kardom. Tangte ni pini an chochejunje kachesong ni throk keplengpo. Lasi labangso pen kopine nanglitum aphan arpu kedo, sorkar ahin pen kopine lamchak ason dolo ma? Je, non pon ta lahai alam kedoji kali nelitum aphan Facebook mai YouTube along ka meme hingno si nelitum aphan mane comment aphuthak he nangpidun. Nangkehumriji aphan ke alam chethan thepin lang. Nelitum ke ladak non chochejunje asai kedeng, chochejunje akachesong kedeng ke nelitum ke osomar rong ro kejui aphan le nelitum keklem kali. Nelitum kopi apot ma pulo tangte pran mui chipidet nelitum rat aphan, khei aphan me nangji, ma longri longpat kachinghon, longle phelang adui ahoi chelong nangji pu. Athesi nelitum ke pini chochejunje, emethang ehem erit echor elok aphan che-o kang-et si nelitum bangso ahong klam along nelitum labangso asai kedeng. Ta pini arni nelitum keklem kedam ko-an ma angdang kelele ke nanglitum Karbi Anglong arat atum si chinilo. Sitame pini arni neli ining keduk, pini pi apotsi neli bangso pirthe along, bangso dharti along pi apotsi mekrik lo nangkok ma pulo tangte, ahok ining aklong alam neli chethan-ik dakpo. Ahok nelitum song dhorom party pu chipu pepin pen bangso asai kedeng. Vangpet non Karbi do-an chesong rapet nang ilitum. Vangpet non jirpo do-an klem rapet nang ilitum. Ilitum keklem kedam jongsi ining isivet, keklem kedam jongsi angri isivet, eklaivet pulote ilitum kechunche ave. Lasi nelitum ke non bangso channel hui pen pachini daklo. Labangso alongle phelang alam ki, alam phong neli Karbi Anglong a-CEM pen, aphansi ningjelo. Karbi Anglong arat aphan sitame atok ano kedo Karbi do-an aphan sitame pini arni pen neli pachunpo pu Karbi Anglong arat aphan jongsi pachinilo pulo tangte nelitum hala henlo ning kangsam. Hala an jongsi nangchechak dolo pu tangte nelitum kecho kejun asai ta dengpo. Sitame non kisuman atum nangmatha tahai. Nangmatha tahai mane nangmatha-etlo. Latum kecho chonghulok pu. Kecho chonghulok pu dorte non ilitum along law and order atum jo padap ni padap ladak nangdodun dolo. Lapen ke nurse doctor atum ta dak nangchek voilo nelitum. Ko-ansi ahok ma, ko-ansi ahok he ma. Sitame nelitum dak kedo pakajoi kali. Nelitum apran chematha thepin. Nelitum akai along nelipi nelipo nangkapathe nangpading ke nangchepathe non. Aphan le nelitum aphan pirthe along nangpahache kalilo. Puvoiphit sitame neliphan, nelitum, nelipran aphan chematha thepin. Emethang apran Karbi Anglong arat akesung jok nangji pu chipidet ke madu amonit ta klem abang avelang. First lo, laso asai kedeng nelitum. Apotsi Karbi Anglong arat do-an sitame itum ta vangpet non. Ilitum iklai vet, isim vet dolo pulote ilitum ajak akemang kachun. Apotsi ilitum pini arni Karbi Anglong along akesung pi apotsi ongret ma pulote longle phelang alam ke. Nahok sitame longle phelang alam ke. Nelitum jo Nagaland border kedodam nelitum chiklo jon pho jon therok si dolang. Sitame non hejong si kedodam puvoiphit sitame longle phelang along penang an nelitum hadak border along kedo atum si chini. Hadak penang an keche-fight nangdo, penang an akesung kechingtang nangdo, lake neli methang si chini. Neli ta Tibok Terai amonit ke kalilo. Neli ta ha Lahorijan pensi kevanglo, Nagaland border adung si dolo. Neli rong konama pulo tangte Nokbe Longjon Paburam Terang rong pensi. Non neli ta dak nangchetong dolo. Sitame neli hem ta neli sai dolo neli. Sai ave pen neli nangkechon ta kalilo. Lasi methang asai le dothong kep sitame rat kacheto, rat akeklem, rat akemang along abangke chetong dun nangji. Lasi kadokave hamphang asong do-an sitame, political party do-an sitame vangpetsi ilitum ining isivet donang. Atum ani pen klem rapet dam rapet lonang. Lapen ke nelitum dak nangkeklem paphrang nangkedo paphrang nangkedo pathir atum aphan sitame nanglitum nelitum aphan ining nangpathe dunnon. Nanglitum hirjume nangpi dunnon. Lapen ke pini Longri Kreheni rong asar amei, latum ta nelitum along nangkehumri apor alanglitum aphan ta akero par neli ahin pen pipar piklo, alanglitum aphan sa ansose arnam hirjume pipilonang.